Тирге хонунары көрөгөт студияга Оксана Устинова Лилибин үтөкенен. Бүгүн үтөн өлөнөр үтөрүр жукускай алдыра бестехонна алдан өрөтөрүр хандыга мени алдан кайсыкатынан кыгыңыз оларга 10 тоннатан үйө юктах техника жараба болунна. Жукускай алдыра бестех кайсыкага суул мусустар 16 күнүгөр сабылдыра сабагаланар. Оттон бүлүү федеральный солга хасыңыттан 10 тоннатан үйө юктах транспорт сырыта. Үйө бүлүү жархан күндөдө усте оны кирестех мугунан турахандарга токтотулууга. Манна буй 15 күнүгөр суул сабылдыга. Серенин Калтаран, госавтоинспекция республика Соларгар Сопардарган аммыт сереттер үленегітар. Бүгін ГИБДД үлехеттері Даркылаққа Сопардар документарын бербекелетілер, эхетінерер листовкалары түметтілер. Аспыт әрене делегер 6-12 сахал тақсыбыты білейтенбет. Онтон тоғығығар 14 кеге арасы чайын ылбыт, етегер 6 оғы. Ағыл 11 үйені хуаппар, бұл сол зынақтырын олақ өйден көрбеттер әбет, о күрдік үйті Бирияме тегер бу хопардактан епупытыр улаханың ара знактырын өйден көрбеттер бит. Именно бу қас километр тасы жақ тақтырын, онна темир көлелер кардылары қас болуқ тақтырын өйден көрбеккөлер аянылдар бит. Россияға аты ерген кендерін бербергелі рүлі салғанар. Бұсырыға тұту министрі тұста хударыстығына екетен көрір регионнағы инспекцияларға аты кендерін баз білетчілер. Бірайектағын оны тұту норматын төхе тұтуғаларын бербергелігі құрдықтата. Документ сұруларынан оғы сыннянар хостыру оны кені театрдыра. Екі сетәстен үрдігі хоғы теніне тақсарантан сүрбі метрілі ақсырге олық сұйық тақтыр. Комойоғын бұй үрді білі бары тұтыс баттар ден министр білетір. Мұны қабаз білетшілер бар кәлінің тұратырға мерін ұлыналарға әренірін білдірді. Аммал оғын чакыр нәхілегер бейін местілі ақсанға нүргуғын ұйан үліға келді. Оғыс адамен сақам сірі сүрбі бірі сұяға бүтін республикатағы үтеу жылы программа етінін тұтылынна. Чакыр нәхілегер аң басықы оғы ұяна 1916 сылаққа арылыуда. Келін тұту әргерін ұға барар болан, 2013 сылаққа лоқтақтар бұры бұтылыстыва чөтігір, саңа жағала саты тұтығар әтекілдер біттірі. Ол кәнне үсірүттәқ сөбілін түхәрілін 2016 сылаққа бастықы сұвайы үйірілің бұйығымайғыға түхәрілі біді. Благостроенный детсад, сыпсыла, сыпсырды, кейінгі көңөчігей, оғыларға бұл детсад өттен әлбек туғаны қалдың, мұны үйелек болынғанды, үйелек мұны оғылар сылас. Саңа ұяға анығылы тұқсай күстілі әкен сырды көғыян тұтуды қалдыға диамантырден қатчақтамыт әпетністі әқтірілді сүрінләді. Бәлетен әттіға тәрелді бұл бастықы ұлған тұтуда болар. Барта анығылы, ханғылы, барта тұтолару қатчылды бұт, ұта қара барта бар десат болар. Тоқ бар бағарына теребауына баратығар әпеттір. Оның ұты бұл көрілгі күрдік баратын жөй байдық бұл мен олықты ақтор көмілігін қаян бұл кергетейтін, дизайнерске өттің, ең баратын жүхінің тағатын бұхығытын, майғытын баратын берімет бөлін түмікке кәлі біт. Бұл үрілігін олықты ақтор оғылар тәріпеттер саңа ұяны көрін үйірілері мұңыра соғы. Бұл абырудығында енді сат болады, ұрыққу тұқ күрдік болғадық, әргәуіт келін күрдік болғадық бұл. Олеген өрі бұл олық ұлақан. Онтон ұлысқы манды күрдік саңа ұйанлар тұтуылара кәнеке сыларға білі әлбәді. Бұл ұлыс бұтығар үйтөй жылы жетінен әлбәқ тұтуылар бара тұрылар. Бейін месілі әде сааттар Покуровқа білірін кербеті, бұл чакырға келерді біт. Оныттан инекетін нағаны бұйылғы бұлаңы тұрыр ғамырсын бейін месілі әде сааты. Бұл күрдік чакыр нәхелегін қырышанылық тақтыра. Бұл жол жететтен олық кең артығы рүптенен үтеу маңы жан болы алы аттыңдар. Тамай Сметанина, Михаил Мұшанов, Илья Лыткин, Сықа телевидениеті, Амма. Бастың бірі үт бұл чөттір Анатолий Максимов атынан Елдархан Гранын ұлылар. Келер орталырғыр сүйісу өн үстігін шалағы біреме Михаил Никифоров қананына. Бірдей ұлығын сұрсыннағы бұл чөтті 19 ажырға күлік тұрды. Өлен ұлығыттан Леонид Степанов 17 бірі нөсу ғаран 6-10 шынан біремелінді. Онтын бұл чөттір біргәділергер алдан ұлығын қатыстыр сонор жүттірі бастан сүйіс 6-10 үстігін Елдархан Гранын ұлылар. Ағалар нәделелерін етінен кебәйін әхлейгер бір сомоғы ден ағалар бастықы форумнара кен қабан ақтықтырылынны. Мана тұстақ түмсүйлетін бұланы тұрымнанна, оғыны етті, апшесін өліға күтті, ұз түмсүйдің тәрі 10 тұндатын бұл простарға санат астастылар.
Форумга кебен хиллигер саңа тәрелдебит орта састах агалар улустагы ус ис умсулгана истенген елдер түмсүлөрүн көгөлөһүнөн жугас сатар нихиликтер аяр куттах агаларын быстапката турда. Кебейге агам састах агалар уркаттан көхтөктү күлөлөн кайыуе бэлерин билдербит болактарына орта састахтар түмсүлөрүн үлөтө саңа сагаланна. Кандагын никеттүү көрүлөлү якпыдын кандагын никеттүү көрөдөр чаты сайынан тарыхпыдын эдер чаттары барларын тан тең артык солгатта тең Агалар форумнаргар республикадагы агалар түмсүлөрүн сүбэхите Нуруттар Икырдыларына класстаг спорт мастеры кебейлерге күндү күтөт Аял Лазарев келен кыттыны ылла. Өй сана кепсети быытынан, баарсы быытынан, бааннанан кайдак сайды омук эдер көлөнөнү кайдак сайынарга дейин үлөлөхтак. Түмсүү сыллак соруктак булуктактын сынын онто буддук түмсүү улатыктак сайдыктак онна кеңи туруктактын сынын. Улустагы ис түмсүүдө муниципалдын сакас быгытын тикпит кыбытыктак кырдагын көбүрүн улус багылгар туттарда. Истенден иелер агаларга мие ус түгүлгете төрүттенергер эрелдерин билдирдилер. Агалар улаттар охугайдара жерейде атак тепсен олорун сана атыстагыда болла. Агалар түмсүүдөрү жанындагы күтөр бар. Оно бу культура үлө эктер кулуктар тегенигдалар арас бойтунниктарга тараанарга акимлерди кыттабыт. Улуска да нигилектерге да уру туркуттан иелер эбелер общественный түмсүүлөрү таарлаакты күлейилдер. Мантанинне агалар бытта бир сымого болан түмсүктөрү үлөгө общественный улукка багылыктары ден эрелаакпыт. Туяра Кукрева, Василий Федоров, Саха телевидение. Народный гуруячий Тюкеннях учутал Василий Яковлев Далан был теревте тогун салатулла. Кинесаха усран литература тыгар улаханны хелестивене халлар бита. Джиктихасы хэнэ тэхэнч тогу сүйсет ту нагасыллаха кюнсерин көрюгуттен Нурот Ологун дерин историят нарьер бастын суруйлара бешаттам биттра. Югыз бөдөн прозаическа имнялара литература көмбіз фонда тыгар кирелдер. Таланнах суриячы учутал бұгытнан үйнер ичча түрдік кесілді әбіті. Білген чурапчылу ғын кытаны қосколата кинеатын чейстяқтық сүгер. Кине имне тахамы айырлеті тоғытаддар еді. Кине именне гражданска позицията. Утеребіт нұрызын тұғығар исіроғаттен иен койан тұран үйелджара наха көстер. Ол ем бала бұ хаха тын нұрызын көмескүйір интеллигенциятын көмескүйір кені позицията бұл тұқ пара емнелер бартығар бар. Оның кене емне та құрылық долгута, ағасенің долгута толқуыддата тұрар дегіне классическай емнелер, дегіне классическай нәрестеуі болар. Национальная библиотекаға атамнай онны өңнеқ метал промышленнің бітіріне Иоган Максимов ағу онса ғағраналлақ бұстап қарылынна. Тәрәхін саңы тақсықтақ кенеге ғананна Иоган Максимов ағу он научны өлі аптыра технической наука кандидата Новосибирскайға сахалар апшеналарын вице-президені онна ұсту жондар сөбеттірі. Айылға онна кеге сібәхін ариер саңы кенеге бес ұйгар күнсерін көріуға. Хақалар оғыны етелерін. Этна педагогика ден аттанар болады. Итан ардас биле осколага хэджи джига эбэ эхэ эрэйти тэвэл бака бу тулалы райлган осториян олонко фольклор дэвэ курды кэпсэн нэрэгин ити барта эйгин огуны карадаттан итэр ити заряд берэр хэп. Ол итан тахар бутын бола кинэс халгы хайыннаран улогун устата гюстэх улахан тахамнарга таккарга жолу уактах. Намулугу Никольской нехлегер Иван Шарапов атынан сир музейі седағы экспонаттарына білдір. Түмел сир үлетінен жарықтан мұджонологуын тұй қайыстуатын рас қайыс қатын үйе чеппері кепсі кәрігілі тұрыр. Никольская нехлегер улуску бұрдығы үйнерінен жарықтанар сүрін қайыстыва тәрелі біте. Колхоз тағынтан күн бүгінгердері бай материал, сир үлетін көрдерер сири туғаны баппростара карта таблица схема бұ музейка түмеллен қарайылан сыдалар. Цехоз қиймеден сыйала соруға кені сопқостар бағыналарын абработкалырға, онна мелиорация үлетін тәхиннен ұғдалары. Музей күн бүгін бұрды қығыр болалақ, үлде кәлбіт бір ұратыда маннас қолы өрнәтшілері, сас айы бұрдық үз көріңін сәлейхіней әбес жәхімен ұғалар. Күхінін үйінілерін серпенін қомуян, түйтәқ байан, құрдан қатаран семелерін ар-аран сұрынаға тардалар. Мәлиян тағар бұт бұрдықтарынан ләппеске алажы астылар. Үйінің ұлабыт, ол үйінің бүтінен бігі бұ
бәбит экспонат оңробут онна оголорга кыгынын уроктары ытап. Аспыт олог уроты тынын берер нучча кого нехилекке сири үлетинен жарктанан олорна аспыт көхү жон олоктурун кепсир. Олортон уроты кылаттарын урбут полишенкалар олор бүжелерин сөргүтер буланнактар. Гражданская хериягана бу мен штаб болбут ол штабы көрдүрөк бүтүн багарабыт. Антуран хевеске кемге бу мен клуб болон турбут клуб хевеске клуб болого мек өстүн багарабыт. Аны көтөрө бу мен хонторабыт эте. Бригада хонторат эте. Музей сиригар отугар сирилетигар туттулубат арас техникалар тураллар. Бурду кыгылыбыта 200 жылыгар таты чөркөгөттөн мелиңсе бырайыгын агалан туппуттара. Юрген Романова, Евгений Новгородов, Саха телевидениеде Намылуха. Бүлүк уратнылык доктору Пасха күнүн кеңдик белететлер. Антон Света Никольскай таңара жетигер. Колокол тыгатыга аммастан терилибит күрек кайкытта чаксана элбек болла. Христианство бир самый солталах брахнеген Пасха күнүн бүлүүлер Света Никольскай таңара жетигер көрүстүлер. Христос өлүүнү кайбыт күнүгөр таңара жетигер колоколдору тыгатыга быйыл ан бастан күрөктерилинне сонун терехине кыттыын багалаах огутуттан улаган кийдигер тийе очараттан тогорустан. Корону урам баран килейден. Церковь курдук оңоробут эсе. Золотой баллончик нам барты краска болот. Аны барты дебе курам баран 2 күнү баганор болот. Онна БКМ-ын атын конкурсурда мен катталга. Надеюсь, эми мисилерге. Главное удовольствие от этого. Бу сибитей күнү белетир жон билеген сахалар дорттолорго элбектер, онан таңары күйүгери тагаячилер пасқасы мыттарын ылайы эле эни жолу соргуну түстүр куличтары амсайдылар. Жугас жон норгар, оголоргар, аймактаргар бары үтөөнү багаран туран чүмечилери турордулар. Александра Хабычарова, Накенти Колесов, Саха телевидениеде, Бүлүү. Участка сонун мутетин негатенге болун, көрсөк кадири.